D'autres ont quitté le charnier. Après le souffle, le son fracassant, le vent brûlant les chairs, le vent porteur des cris et du désastre. Celui-là contourne le cadavre calciné, passe au travers des gravats, ne se retourne plus, ne cherche pas, il n'y a rien à trouver. Il y a les trous dans la terre, il y a les trous dans la tête. Par les trous dans sa tête, quelqu'un s'est échappé. Il n'emmène personne. Il est seul et les trous dans sa tête sont la dernière fuite. Il s'échappe par les trous, se fige et le vent sèche, et le vent croûte. Il est déjà loin. Il s'est oublié. Le vent emporte, le vent déporte le râle. Ouvrir encore une fois la bouche. Il ouvre la bouche. Le vent sèche. Le râle s'éteint. Il est éteint. Certains se suivent et la colonne est longue. S'étend dans la plaine. La plaine. Surface suffisante pour paraître immense. Immense et vague. Le vague. Et l'horizon toujours plus loin. La colonne s'étire, s'espace et se disloque. On pleure, on gémit. On crie et l'écho se perd ailleurs. On n'entend plus rien. Un autre vacarme orchestré recouvre. Par groupe, par poignée, puis seul. Chacun va de soi. Au travers de soi, chacun se disloque. Le commun désastre est la chute du tout. Chacun son terme. Le terme est la chute de tous. Dans un même temps à perte de vue, l'un regarde l'autre à l'instant. L'autre est absent à ce moment-là. Figure aux contours incertains. Figure d'un paysage évanouissant. Défiguration à l'infini. Regarder l'autre est impossible. L'autre impossible. Autour d'un feu, déjà la nuit, encore le froid, recroquevillé. Il dit vivre au ras, on ne peut vivre autrement. On vous oblige à vivre au plus bas, au ras, pour voir d'abord les bottes, uniquement des bottes et de la boue dessus, et le sang séché aussi, surtout le sang. On vous fait ramper de botte en botte, de bout en bout, et de sang séché en sang séché. On organise la peur dessus les bottes. On organise le désastre sous les bottes. Les bottes portent la peur et la peur oblige à rester au bas, au ras. Le corps se contorsionne et les douleurs sont de plus en plus vives. Celui qui relève la tête est aussitôt écrasé. Écrasé par un talon, puis par d'autres. Il ne reste rien d'une tête écrasée. On entend les rires puis les ordres. Les bottes se rangent et s'en vont d'un pas unique. Sous le claquement sourd sur l'asphalte, le son des bottes. Elle dit qu'elle cherche, depuis qu'elle a quitté les corps éclatés. Elle cherche les morceaux. Il y a des morceaux partout. Des morceaux de vie éclatés, déchiquetés par ici, dépecés par là. Elle se met à fouiller les gravats, les tôles froissées. Dessous chaque débris, il y a des morceaux de vie. Des vies réduites à l'insignifiance. Des vies au-dessous, au ras des décombres. Dans l'effondrement d'un mur. Dans l'interstice de deux caillasses. Dans les plis, les excavations, la vie. Bien ce qu'il en reste. Ce qu'il en reste, c'est déjà ça. Le ça, dérobé dans sa petite nudité. Lui tourne autour de lui-même dans la poussière et les gravats. Lui trace un presque cercle. Il dit attendre. Il dit qu'il reste là, que partir sans partir lui suffit.
Que partir sans partir, c'est attendre. Il attend et contourne un quasi-centre. Il sait qu'elle reviendra, qu'il peut l'attendre longtemps, mais qu'elle reviendra. Elle est si petite et si frêle que rien ne peut l'atteindre. Elle a dû passer au travers des éclats, sauter par-dessus l'ornière, éviter la ligne de mire, tapis sous une tôle froissée. Elle a laissé passer les bottes, la boue et le sang séché. Elle est si maligne, c'est une petite bise qui se faufile, un souffle discret. Elle ne laisse pas de traces. Elle est en chemin. Elle arrivera sous peu. Elle rejoindra le cercle et nous tournerons ensemble jusqu'à la fin. La fin et les éclats. Les petites mains creusent la terre, creusent les fosses. Les petites mains soulèvent et jettent les cadavres dans la fosse. Les petites mains déchirent des loques, pansent les plaies ouvertes, bouchent les trous sur des torses avec la guenille. Les petites mains s'agitent et suturent. La petite main serre l'autre petite main, devenue froide. Les petites mains soutiennent le linteau. La lumière entre et passe autant d'autres. Les petites mains fouillent le désastre. Le désastre est l'ouvrage infini des petites mains. Les petites mains sont calleuses, rongées de gerçures. Les crevasses font de la chair à vif. Les petites mains contraintes saisissent le chiffon, frottent la boue des bottes et le sang séché. Les bottes nettoyées écrasent les petites mains. Sous les craquements d'os, le son des bottes. Chaque mort enterre ses mots, dit celui qui fouille le sable avec sa langue. Cherchez dans le substrat la trace d'une parole, aussi incertaine qu'enfouie. Cherchez le goût de l'autre dans les scories, l'autre qui disparaît et porte le manque dans ses restes. Déporte avec lui sa parole au lieu d'un nulle part. Et ce nulle part est le lieu ensablé que la langue va fouiller. La colonne se forme et se referme, chacun enfermé dans son pas. Franchir les lieux du désastre et les lieux à venir. Traverser l'étendue. Suivre l'astre et la possible lumière d'un ailleurs. Quelqu'un s'effondre. Sa plainte est infinie. Son souffle court. Ses gémissements ténus. Il retourne au tas des gravats.